Kardom kadokave aphan, aphrangsi Karbi Anglong akethe keding atum aphansi choningrilo. Pini neli laso social media along kevang nangkok athe lake kopiloma pulo tangte pinanso kachikak alam. Lasi kadokave aphanta choningrilo, laso video kecheng pen kejut an kelang pajutvekji aphan. Nelitum pinanso chikak daklo. Pi apot ma pulangte angton isi alam arjunon, nanglitum chinipo. Neli men lake Lirbon Rongpipi. Neli pinan amen lake Rajib Singnar, alang rong lake Samelangso Jenglong. Lapen neli lake Deithor asor, Kehai Rongpi arong asor. Nelitum pinanso chikak nangkoklo, je lake neli pinan kechokche pen ajoklo. Neli pinan apoksi neliphan botai botai lo, Bihari along neliphan nangchojordunji kabor-i, mate nangchojordunji aphan kamatha, nangketoidun. Abotai isi hini pu kalilo, abotai dopiklo neliphan, nangkejor hisap lo, alangli poisa cho-en-et tahai po, mate lason alang poisa ko-an tong ke-en neli chinidunde, sitame neliphan nangpabedun toi. Social media along vanra lahai alam chethan nangpo aphan kali, juno dak alam. Sitame un-edetlo, chethan thejokjedet pen ajoksi nanglitum akethe keding atum aphanta kerap nangchohanglo, laso angdeng kopine nanglitum abidi pen nangrap un thekji ma pusi. Apot ma pulo tangte, botai isi hini pen le neli pinan neliphan nangchojordunji pu kabor-i kalilo. Nelitum ke pinanso non ke osomar banghini anlo, theroilo. Osomar banghini theroilo, akleng abang ningkan 13 ne 14 ne dolo, akibi abang ningkan 80 non running bomlo. Upai jokje pen ajoksi nesomar aphanta pini arni ne chikak nangkoklo, nesomar ne rideng ave, apo alongsi do-et. Kopi apot ma pulo tangte neliphan Bihari along nangkejordun, mate nangkepabedun toi. Botai isi hini kali, non last 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpabedun toi, alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso ahotel alongsi nangpabedun toilo. Pi apot ma pulo tangte ajirpo bangkethom, bangphli an neliphan ingvesi nangpa-enji. Nangpa-enji, nang-un ma un-e ma, jongsi un-e pulo tangte, ke sex dovai tame nangchodet non, nangbedun nangji. So arloso inut ke-en nangji, neli osomar banghini pinso binak apotsi arloso so en nangji, ne pen arloso ave, hala along arloso en nangji pusi, arloso so en nangji pusi neliphan nangpupu. Bonsitame laso angdeng neli botai dopiklo, neli pai neli po hem ta chedampiklo, neli pai neli po ta ave. Neli neng neli dolang ne-ik ne chikli mar pu ta avelo, thangta avelo. Chedampiklo. Sitame hatum ta nete atum do, sitame nangchingvai pidun thekthe, nangchingvai pidundedetlo, laso alam amatsi nangchehangpo non pen ke laso nangpupelo vang-ot, nangkeng nangchodomlo, ne laso nangpu ya nangpupelo vang-ot pupo neli, neli along majok ta avelo, ne chokha thai avelo pu chemathapo, ne pinan apok la-an eji buk pu chemathapo, ne chedamjui titilo. Sitame chedamjui pen aphi ta ako lasonsi neliphan nangklembomlo. Amat non last abang ke December 25, November 28 arni ke un-edet amatsi neli ta Hyderabad vang angkang along vangjuilo. Ne jirpi inut do, hala ke vangji dopo amatsi hala along nangdunjuilo. Hala along nangdunjui aphi ta non abang ke neliphan isi blackmail asonsi nangpinchonglo. Mane neliphan nangpathilotji pu non abang ke. Ne hele kaman pen pone mante neli, ne nangphan jadu dong kal, maja to nangkanghoi pen nangpathi pone non, nini nithom angbong chelang-on pu laso alam dokok pen ajoksi nanglitum kethe keding atum pine neliphan kerap doji ma pusi nanglitum aphansi laso video nangvanpi nangkoklo, nanglitum athengno pine arni neli vang nangkoklo. Kerap chohanglo, halaso ahut ta neli nanglitum aphan kerap chohangji ning hanglo sitame un-e. Neliphan jongsi nangpuriyar aphan tame chethan, laso alam chethanlo te nangpathilotji pu nangkether nangkehap pen amatsi neli majok na chethan ai-edetlo. Anchot ta kelang neli Hyderabad vang-et aphi sitame neli chedamlang. Chiklo jon neli chongdat pen neli chedamlang, lahai alam chingvai mi aphan chedamlo. Neli korte ta nanghanglo, ahok alam chethan dak chingvai dak nangvang-on pusi damlo, neli damlo. Rong gaonbura along ta damlo, nelitum akove bithi aman apeng, kove ta thepho nangji, bithi ta pakpho nangji pu. Nelitum ponlo, lahai pon pen nelitum damlo, sitame rong gaonbura sitame laso angdeng nangchingvai pidundedetlo. Nangchingvai pidundedet athe kopilo ma pulo tangte neli hadak Rongpi arong ke neli kethe keding vek, ne mehang thek vek adim lo sitame pini arni nepei ave, nepo ave, ne chiklimar ave. Laso ajoine si Rongpi arong agaonbura neliphan nangkepudun ke lapu henlo je nang Rongpi asor kali. Nang ke Singnar hem le dangrok ke Singnar asor pusi neliphan nangpu pen ajok Rongpi arong gaonbura mata nangchingvai pidun thekthedetlo lapen halaso ahut Rongpi arong gaonbura asopo neliphan nangkepudun abang ke kopima pulo tangte, ne mehai nangketheng pen nangpathilot nangthenglam pulo tangte, mesenpo ke nanglong sa hirjume dopo ke pusi nangpudun ronglo. Lasi neliphan nangketheng nangkechokchot pu asonte ne pina nangtheng nangchokchot asonte ne chepaningding un la. Ano ningkan pen ta neli reng akeme pu ke neli dolonglelo, nangtheng nangchoklok pensi nangbi ta ne chepaningdinglo. Sitame bang along nangchojor unji pu angdeng abang ke neli un-e pen ajoksi neli nangkatjuilo. Halaso ahut chingvai damlo sitame nangchingvai pidunde alanglo nangpulo, nangkeng nangchordom se laso ta damri noi pusi ne nangphan nangkepulo pipo nangdamjuilo. Ne keng nangcho-ot apotai dopiklo. Nepei nepo hem nesomar banghini cheponrui ahut ta ne ta kat ahut ta dolo. Nangchingthumdetpo. En botai si apiso kechelar, Bihari pen apiso kechelar, Bihari apiso along alang bidun-etlo. Bihari ke nelong nangbidunpo ningve ason ke Bihari vanpo nelong nangpabidunpo pu ningve ke ne ke nepei nepo hemso ningve ta chekatjuilo. Pon ma pute neli lahai ahin abang ne ning hanghe. Neli hingno dak tahai lo, akaprek asai abang neli hingno dak tahai mene. Nanglitum nangmatha pen nephan pini akehingno do pu tangte, lata nangdiya deno sitame neli laso alen abang ke klemkle, methang apinan dolor, methang asomar dolor ke neli bang along kebidunji pu ke ne ning hanghe. Aphuthak ta inut banghini le neliphan nangpa-entoi kali, Bihari atum bang thom bang phli itiptip along nangpa-enji pu an anke nanglitum ta mathatha, arloso inut a-life ke hadak amatsi thilotpo. Amatsi ning kehanghe pen ajoksi neli vangjuilo. Non abang ke neliphan ke nangkerap nangji pu neli nanglitum aphan nangchiningri nangkok athe kopilo ma pu tangte neli pini pu ne penap pu ne kethiji. Neli penangpit pen tong nephan nangkanghoi pu ne. Jongsi nanglitum bisa sip pulo tangte la neli Facebook along damnon, Facebook amen lake Lirbon Rongpipi, halaso Facebook along damnon, neliphan comments nangkepidun, ne pina nangkangton apot anta nanglitum theklong lapo. Ne pina kopisi nangkangton ma kopisi nangpu ma nanglitum theklong lapo. Lasi non abang ke kerap nangchohanglo, nelitum chekakdaklo sitame mo neli jongsi pine pina bang adet sodet un-edet mate ne, neliphan jongsi nangtheklongledet pulo tangte rat atum lake Karbi Anglong kethe keding atum aphan nangchiningrilo, ne pina nephan nang-iri piri, la ison son ke nangrapdun tu, neli puriar avedetlo, choakha thai avedet pen ajok, chethan thai avedet pen ajoksi nanglitum aphansi nangchoakha nangchethanlo pini arni, laso alam neli nangchethandaklo mo, neli jongsi pine pina pulo tangte la ison abang ke ne pina nephan alar nanghuipi vek tu, lake neliphan ako detail alam nanglitum karju atum pute dak neli phone along neli number piponpo, lake neli number lo, kadokave detail alam neliphan nangchiningtungduk atum pute nang call tame neli nanglitum aphan nangchethanji. Lasi pini alam la-anvetlo, laso video kelang atum an aphan ta neliphan kerap kelongji aphan nanglitum ajat abidi pen sitame nangrapdun tha pusi kethe keding lapen kadokave aphan ta chiningrilo, kardom.